Ami ta Seina Cecilia, anto mi título na Toeristenbureau aki ta Cruise Operations and Product Development Coordinator. Manera e ta bisa tambe, mi tin awor aki 8 luna trahando kaba na TCB. Mi por papia di e parti di mi ta nobo, mi ta refuerso di team i tambe mi tin un tiki eksperensia kaba. Dus pa mi ta un honor inmenso pa mi por haña e oportunidat aki pa reforsá e team. E ta un oportunidat úniko ku mi ta haña pasobra pa un mucha, ya, un hóben fresh out of college, un oportunidat asina aki ku basta responsabilidat, mi tin ku bisa, e ta great. Mi ta tum'é ku hopi honor i mi ta sigui hasi mi best pa sigui ta un added value pa e team di TCB. Mi background ta m'a studia International Business na Universidat di Kòrsou. Anto, mesora manera m'a kaba, mi a kuminsá laborá na TCB. Dus mi no tin masha eksperensia, pero manera Maurice a bisa, ku e eksperensia ku TCB tin den su team aktual, huntu ku e refuerso nobo, ku inovashonnan, ideanan nobo, nos ta sigur bai pa mas ekselensia, vooral den tereno di cruise, kual ta esun ku ami ta den, pero den tour, marketing henter, tur kos ku ta kai bou di TCB. Bon tardi, danki, Zena. Ami ta Emilaila Coffee. Mi a kaba mi Bachelor of Hospitality and Tourism Management na Kòrsou i despues mi a hasi mi Master of Science den Hospitality tambe na New York. Mi tin diferente eksperensia den e sektor turístiko i awor mi ta sumamente agradesí ku mi a oportunidat na aportá na e área turístiko di Boneiru. Pa mi ta sumamente importante ku mi por kontribuí na e merkadeo i tambe e product development di e isla. Pa mi ta importante tambe ku nos por desaroyá un turismo ku ta duradero, sostenibel i alternativo. Ku esaki mi sa manehá di tal manera ku e ta minimalisá e impaktonan negativo riba e komunidat i tambe e medio ambiente pa asina nos por balansá e benefisionan finansiero. Esaki tambe mester aportá na development aktual sin ku e ta perhudiká ku e generashon binidero por kumpli ku esnan di nan mes. Mi ta haña hopi importante tambe ku e mester tin desaroyonan ekonómiko, trese entrada pa e isla, krea kuponan di trabou i benefisionan sosioekonómiko. Pa mi atrobe mi ta sumamente agradesí ku mi por aportá na esaki, trese ideanan nobo, inisiativanan, inovashonnan nobo i tambe moderno i fresku. P'esaki tambe ami ku mi ta sinti mi orguyoso di ta un di e tres young adultsnan profeshonal ku ta hasi parti di esaki. Presentenan, bon tardi. Mi nòmber ta Marjolein Oleana. Mi tin ongeveer un luna i algun dia na TCB. Mi a kaba di yega for di Hulanda, kaminda mi a biba 8 aña i mei. Einan mi a hasi mi estudio i tambe traha algun aña. Mi mayornan tambe a studia na Hulanda i pa nan ta sumamente importante pa ami tambe hasi esaki i bini bèk. I pa, ja, yuda ku e ontwikkeling di Boneiru komo, ja, un adulto yòn ku a kaba di yega for di Hulanda. Mi tareanan den TCB ta office manager i marketing assistant. E ta algu, ja, hopi amplio. Manera nan ta bisa na hulandes, spin in het web. Dus di kada un funshon, di kada un tarea na TCB mi ta yuda ku esaki. Voor de rest, mi ta sumamente gradisí na TCB, Maurice, Malinda Hassel, ku mi a haña oportunidat aki pa bini mi isla bèk i pa yuda ku diferente trabounan pa nos dushi isla Boneiru. Tambe mi ke pidi tur studiante na Hulanda, Kòrsou, unda ku bosnan ta, pafó di Boneiru, por fabor bini Boneiru bèk, nos mester di bosnan sostennan nobo, sostennan, ja, fresh pa yuda ku e ontwikkelingnan na Boneiru aki.